Nyob rau puag thaum ub, ces kuj txawm tau muaj ib tug tub ntsuag uas niam thiab txiv twb tuag tag puag thaum nws tseem yau yau lawm. Tus tub ntsuag ntawm no nyob li puag thaum ub, nws kuj nrog nws niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob puag nram zos thiab. Tab sis vim nws niam hlob thiab txiv hlob nkawd yeej tsis hlub tus tub ntsuag ntawm no kiag li, yog li ntawd thiaj li ua rau neeg zej zog xyav nws niam hlob thiab txiv hlob nkawd ob lub npe tsis zoo. Yog li ntawd ces thaum no nws niam hlob thiab txiv hlob nkawd tsis zoo siab rau tus tub ntsuag ntawm no, nkawd thiaj li muab tus tub ntsuag ntawm no ntiab tuaj mus. Yog li thaum no tus tub ntsuag no nws tsis muaj chaw nyob lawm, nws tsis pom qab yuav mus nyob rau qhov twg, nws thiaj li tau tuaj nyob puag tom ntug dej tom no, es nrhiav noj rau hav zoov hav tsuag thiab tej kwj dej kwj ha, cuab qav cuab ntses noj lawm xwb. Lawv zaj no ces tau ua ntsuag lawm lauj. Tsis muaj hluas nkauj tham lawm zaum no, 15 xyoo lawm los tsis muaj poj niam yuav li lauj. Yog poj niam ces kav liam lauj, tsis tham lawm, ntsuag li yus no. Tshaib plab lawm ces mus nrhiav dab tsi coj los mus ntsaws rau tso seb lub niag plab no ua cas yuav mus tshaib heev tag npaum no thiab lauj. Nyob rau xyoo no, tus tub ntsuag ntawm no, nws kuj muaj yog 15 xyoo kiag lawm ntag, thiab hluas nraug ntsug, yog ib tug hluas nraug loj siab ntshua thiab zoo nraug heev li. Tab sis vim txoj kev txom nyem, thiab nws los yog ib tug tub ntsuag xwb, yog li ntawd yeej tsis muaj ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj qhov twg kam tham nws kiag li, ua rau nws tu siab heev, tab sis ua tsis tau li cas, vim zaj nam no yeej mus li no lawm. Ua cas tsis pom kuv rooj qhaub nuv ntses no ne? Kuv twb muab cawm kiag rau qhov no xwb na. Nyuag deb twg tuaj muab nyiag lawm as, tsis pom li ne. Kuv nco zoo zoo lawm na. Nqus kuv muab tso nrad, kuv muab tso no xwb na, ua cas tsis pom li ne. Tsis paub tias yus tshaib plab tag npaum no yus twb yog ib tug ntsuag xwb, twb tsis muaj leej twg hlub yus na, tseem tuaj nyiag yus rooj qhaub nuv ntses no lawm thiab. Cov neeg no mas tsis paub cai kiag li na, saib tsis taus ntsuag li tiag. Neeg ntiaj teb mas lim hiam siab phem heev lauj. Xyov tias tag los yus ua dab tsi txhaum, cas tiam no yuav los yug txom nyem tag npaum no thiab lauj. Yog tshaib plab heev lawm ces niag tsov tom dev twg twb muab rooj qhaub no nyiag lawm, mus ua ib rooj tshiab coj los mus cuab tso seb puas mag tso lauj. Tshaib plab dhau lawm lauj. Thib no sim nkaum zov seb leej twg tus tuaj nyiag kuv cov qhaub nuv ntses no ne. Tsov tom no zaum zov yog tes tau mas muab nplua nyiaj yuav Pepsi haus kiag xwb mas. Tsov tom ntawd tsis tuaj pob, ntshe nws pom tias kuv nkaum no ntshe nws paub lawm, ntshe nws ntshai kuv lauj. Ub, qhaub nuv ntses tsis coj lawm, mag ntses lawm pob. Ub, mag kiag tiag lauj. Ub, loj kawg ub tus no na. Ub, cas tsov tom ntses no yuav mus loj luaj no ne. No tsis kam ntaus thiab, nws tau tuag ces muab coj mus ziab tshav ib pliag pem kom nws tuag tso mam muab nqa coj mus txhiab noj seb. Tsov tom no ces tsis txhiab ua ntej mam tuaj mag vas. Yog tshaib plab tag no thiab tsis muaj zog li, ces tseem yuav tau tos tsov tom ntses no kom tuag thiab lauj. Zaum tom no tos tso ib pliag kom tuag tso lauj. Thaum ntsuag nyuam qhuav los mus zaum kiag ntawd xwb, ces xyov yog ntsuag tshaib plab dhau heev lawm los cas ntsuag nws txawm cia li looj hlias nrog dab ntub lawv ncaj qha lawm. Ces thaum no ua cas ntsuag txawm cia li npau suav mus pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj heev li, ob sab me plhu liab ploog, tiv ncauj liab plaim, kaus hniav chom cees, zoo nkauj npaum nkaus li ntxhais qaum ntuj ntag. Ua, ntxhais qaum ntuj los yog ntxhais ntiaj teb ces mus zoo nkauj tag npaum no as, tsov quav xyov puas tsw li lawm lauj. Es me leej nus zoo nkauj, thaum koj tso ua li cas rau kuv, koj tso kuv mus, kuv yeej tsis tau xav tuaj. Es koj tso kuv mus lawm hmub, koj muaj kev nyuaj siab dab tsi koj hu tso kuv, yog kuv tsis hnov no ces kav liam, tab sis yog kuv hnov no ces kuv mam los pab koj. Twb pab tsis tau yus tus kheej los tseem khav tias yuav pab luag thiab. Me leej muam, ua cas koj nyob qhov twg tuaj cas koj lam tuaj mas kuv rooj no qhaub nuv ntses ntawm koj na? Me leej nus zoo nraug, twb yog es ntu no kuv cov niag qaib kuv qus es kuv caum kuv cov niag qaib txhom coj los mus kaw nram roob na, caum caum tuaj ces cia li tuaj mas koj rooj niag no xwb mas. Es koj tso kuv mus lauj, kuv tseem tsis tau xav tuag. Tsis kam as. Ua, npau suav xwb, cas npau suav txawv los no. Tus ntses no tseem tsis tau tuag thiab. Npau suav txawv tag npaum no, zaj suav npau, zaj npau suav no, ntshe yog tus hluas nkauj no los ua ntag lauj. Ntshe tus npau suav yog tus ntses no ua tus hluas nkauj ntawd ntag lauj. Tau luag noj thiab, no rov qab muab tso mus xwb. Ntses na, yus pais yus na, ais tsis ua li cas rau yus, yus txhob ua li cas rau ais na, es sib ntsib dua lwm zaus na, seb lwm zaus puas sib ntsib lawm xwb es mus zoo koj lauj. Tsis xav tuag ces lwm zaus txhob los mag lawm na, lwm zaus ces kuv noj tiag ntag lauj. Thaum tub ntsuag tsim rov qab los, nws xav txog nws tus npau suav, kuj txawm ua rau nws tsis tau luag noj tus ntses uas nws cuab mag ntawd. Yog li nws thiaj li txiav txim siab muab tus ntses ntawd tso rov qab mus. Thaum no nws tsis tau luag lawm, ces nws txawm cia li nqa nws tus qhaub nuv ntses khiav rov qab los mus tsev lawm xwb. Ua cas nrad tseem ua li ntawd tsis tau luag mus cuab nrad thiab ne, qhov nrad twb yog qhov muaj ntses na. Tshuav qhov niag sab nraud qhov niag uas nim no cuab twb tsis tshua mag ntses twb tsis muaj ntses li lawm. Tshaib plab tag mus no thiab ces lam mus cuab nraud seb puas mag xwb lauj. Nqa ob peb rooj no ntxiv tso mus cuab kom ntau ntag seb puas mag ntag lauj. Yog cuab tag li no lawm ces tshaib plab heev lawm, tos tsis tau mag ntses lawm, cov niag qhaub no ntshe ntev mam mag ces mus pw mloog plab quaj me ntsis tso mam rov qab tuaj suav lauj. Yog tshaib plab heev lawm lauj. Tshaj qhov no thiab ces mus tsis tau kev, tuag tshaib qhov no xwb yuav suav qhaub nuv ntses seb puas mag ntses tso lauj, coj los ua noj tso, tsam tuag tshaib thiab lauj. Ub, zoo nkaus li mag lawm sub. Ub, loj kawg ub, cas yuav mag tib co ntses loj loj no xwb, tau luag noj thiab pab. Roob nram no ne. Ub, ua cas mag cov loj luaj no. Mus roob nram hav no xwb. Ua cas mag tib co ntses loj loj no xwb. Hnub no hmoov dab tsi cas rooj twj los rooj mag ntses loj li. Li no ces ntses noj tsis tag lawm li no. Coj mus pauv me ntsis mov me ntsis nyiaj coj los mus tau sib thiab. Coj mus pauv me ntsis pev xij haus tso lawm. Hmoov zoo kawg hnub no na. Thaum Ntsuag tuaj mus suav nws cov qhaub nuv ntses ua cas mag tib co loj loj xwb. Yog li ntawd kuj ua rau Ntsuag zoo siab heev, nws thiaj li tau nqa rov qab los mus rau puag nram zos uas yog yuav coj los mus pauv mov noj. Ces txij thaum ntawd los mus xyov yog ua cas Ntsuag nws txawm cia li cuab mag mag ntses kawg nkaus li thiab haj tseem mag tib co loj loj nkaus xwb. Yog li ntawd Ntsuag thiaj li tau cuab cov ntses ntawm no nqa coj los mus pauv mov thiab pauv nyiaj, pauv nyuag tsiaj nyuag txhu puag nram zos nram no ua ntu zus los mus.